Аарлығ чир-суғҷыларыбыс! Ирткен чыл алыптығ нымахтар чылына чарыдылған полған. Пӱӱл тізең піс ол кибірні аннаң андар узаратчабыс. Алған сӧзібіске пик турызып, ағыл сағызыбыс айас полып, алығ чонның кибірін аарлап, ах изібіс чаза, азых чолыбыс паза арғыл чонның чылазын пик тутчабыс. Добрый вечер, дорогие наши гости! В истории культуры хакасского народа и всей мировой культуры особое место занимает героический эпос. Воссоздавая целостную картину народной жизни, мир героев-богатырей, героический эпос является важнейшим, а порой и единственным свидетелем отдалённой эпохи, отразившим глубины народной памяти. 2022 год в России объявлен Годом народного искусства и нематериального культурного наследия народов. И сегодня в гала-концерте мы услышим новые отрывки из уже полюбившихся нам героических эпосов. Артистический состав сегодняшней программы поистине звёздный. Это музыканты фольклорного ансамбля «Ӱлгер», солисты филармонии и ансамбль хакасского танца «Кӱн сузы». Алыптығ нымах алай нарыпах — ол пістің чонның иң пӧзік чайаачы сыны. Хара пурунғынаң пістің ӧбекелерібіс хайҷы нымахчыларны уғаа пӧзік поғда улуғлаҷаңнар. Героический эпос — это вершина устного музыкального поэтического творчества. И с давних времён исполнители героического эпоса очень высоко ценились в народе. Алыптығ нымахтарны кӧбізін хысхы тузында ысчаңнар, ӱзер-читілер хараалар. Пӱӱнгі кӱнде пістің нымахчыларыбыс ол иргі кибірнің илбек тузазын санға алып, алыптығ нымахтарны паза кип-чоохтарны ӱзӱктей чонға читірче. Героический эпос в основном исполняли в зимнее время с вечера до утра. Были великие сказители, которые исполняли сказания от трёх до семи ночей. История хакасского музыкального эпоса сохранила много талантливых имён хайҷы-нымахчы: Саролах Кӧрбе, Хара Матпай Балыхчин, Хайҷы Кӧрбе Пётр оол, Пётр Васильевич Курбижеков, Апанис Семёнович Бурнаков, Семён Прокопьевич Кадышев, Комутай Бастаев и многие другие имена. Особо ценились хайджи, исполняющие на чатхане, деревянном ситаровом инструменте с шестью, семью, девятью струнами и с использованием горлового пения хай, а также речитатива орта чоох. Но, конечно же, самым древним стилем исполнения считается чызығ нымах, пешее исполнение. Это без струнно-смычковых инструментов, речитативом, а иногда и с использованием горлового пения хай. Особенно часто этот стиль встречался среди охотников. Хызыллар паза хаастар аймаанда уғаа саблығ саналчаң «Алтын Арығ» теен алыптығ нымах. Хызыллар аразында ол нымахтаң Хайҷы Кӧрбе Пӧдір оол уғаа тың саблан парған. Че Шырғу аймаанда аны уғаа чахсы ысчаң полтыр Семён Прокопьевич Кадышев. Амды салған камат ах хысха Кадышевтің пазылған «Алтын Арығ» ӱзӱгін сірерге толдырып пирер. Среди кызыльцев и качинцев большой популярностью и народной любовью пользовался героический эпос «Алтын Арығ». На сегодняшний день наиболее известно исполнение Петра Васильевича Курбижекова «10 000 строк» и Семёна Прокопьевича Кадышева «5000 строк». Оба этих варианта сохранились и до сих пор почитаемы в народе. Небольшой отрывок из эпоса «Алтын Арығ» варианта Семёна Прокопьевича Кадышева прозвучит в исполнении молодого музыканта. Встречайте на сцене Салғын камат ах хасха. Итти-тапти одырып, иснең тыңнап кӧріп алыңар. хайзы чирде тігіріп парыбысхан. Алтын Арығның кӧгі ырах чирде истіл парчададыр. Кӧк чазылығ чирде Алтын Арығ кӧглеп парчатса, кӧлбей турған чирдің ӱстӱ улуғ саң сабысхан чіли ылап-солап парчададыр. Алтын Арығ ырын ырлабызып, кӧгін кӧглебізіп одырадыр. Чобағға тӧреен Алтын Арығ чонның ӱчӱн чобал чӧредір. Инеге тӧреен Алтын Арығ илдің ӱчӱн инел чӧредір, инеп одырадыр Алтын Арығ. Аран Чолах сабдар атха алтанып турадыр Алтын Арығ. Чар Поған ахсын чайхап турадыр, чазы путха хамҷы сап турадыр Алтын Арығ. Аран Чолах сабдар атха алтаныбысхан Алтын Арығ. Хыс чонның ӱчӱн чобалып, ӧлері кӱнге тӱстебіс, ӧлерге чӧрбес, ах сабдар ойлаза ойлатып турадыр. Илдің ӱчӱн инеліп, иртері кӱнге тӱстебіс, иртерге чӧрбес, ах сабдар ойлаза ойлатып турадыр Алтын Арығ хыс чахсызы. чазылар ахсамнар аттың артыр соонда кӧп айланып халып одырадырлар. Араң чол ахсамнар ат чилбегей хоос чіли чилбейіп анда ойдылар. Изіргес теен чазылар ахсамнар аттыр соонда кӧбін халып одырадырлар. Пил пӧзік улуғ сыннарын кӧп аза тӱзіп одырадыр, пилтірі тирең улуғ суғларын кӧп кизе тӱзіп одырадыр хыстың кӱлӱгі Алтын Арығ. Тоғыр турлаан улуғ сыннарын кӱмӱс ат тӱзіп одырадыр, толғалып ахлаан улуғ суғларын кӧп кизе тӱзіп одырадыр Алтын Арығ хызым. Чоным ӱчӱн чобалып ӧлерге кӱнге тӱстібіс, ӧлерге чӧрбес ахсамнар ойлаза ойлатып одырадыр. Илдім ӱчӱн інеліп иртерге кӱнге тӱстібіс, иртерге чӧрбес ахсамнар ойлаза ойлатып турадыр Алтын Арығ хыс чахсызы. Сатчы Илине арғазын азыра чайылып одырадыр. Илиг сӱрмес Сатчы Илине иңнің мойын азыра чайылып одырадыр. Ачырғастығ ах чазылар Ах Сабдар аттың артыр соонда кӧп пилленіп халып одырадыр. Изіргестіг ин чазылар Алтын Арығның идек алтында кӧп ибіріл халып одырадырлар. Адазының чахсы чирін сағынып одырза, ағылдаң ырах чирде чадып халған Арғал чаттың чиріне сабыл парыбысхан Алтын Арығ. Іҷезінің сіліг чирін исептеп одырза, истең ырах чирде чадып халған Илнің чаттың чиріне сабыл парыбысхан Алтын Арығ. Аалны хырин харап киліп одырза, хайзы-хайзы чирде чирнің пӧзігі ахсын ағарып-силіп кӧрін тур чададыр. Алтын Арығ чада тӱзіп-ӧзіп, Ах Сабдар аттың ахсын чайхап одырадыр. Изегі тусха кӧдіріл киліп, чалбах путха хамҷы салып одырадыр. Чирнің пӧзігі ахсыным хайдағ ла чирде турчадыр. Алты ханаттығ ала чылан алдаң сых парбазын ахсын ӱстӱне, Ах Сабдарым. Чонның ӱчӱн чобалып ӧлерге чӧрбес, илдің ӱчӱн інеліп иртерге чӧрбес, Ах Сабдарым. ахсамнар ат парча, кӱзінең ойлап одырадыр, атылыбысхан ох чирі атылып одырадыр. Ырах чирде кӧрін турған ах сынға кӧрген харах ноғалахтан оған хара хасхалахта ахсамнар ат читіре ойлап килген. Алтын Арығ кӧр киледір, алты ханаттығ ала чылан терізі тынығ кип-азағынаң сых парыбысхан. Алтын Арығ хорлап сыхтап киледір. Чирдегі ӱстӱ ах ох сынға аладаң сых парды тура нинҷе. Чадағай чахсы пістің чарибыс амды чабырынып халар. Чирнің пӧзік ах сынға аладаң сых парды тура нинҷе. Чадағай чахсы чарибыс амды чабырылып халар. Чарых пістің кӱнібіс амды чат халар. Ахсамнар аттаң Алтын Арығ ойлап полбин, ахсамнар ат чорыхха тӱзібіскен. Алтын Арығ хорлап сыхтап киледір. Чылтыма мінген ах ох сабдар ат ӧрлерде кӱнге пӧзік тӱстібіс. Ӧрлерге чӧрбес ах ох сабдарым паза пу чарыхха килбеспіс. Алтыма мінген ах сабдар ат ӧлер кӱнге тӱстібіс, ӧліп чадыбыссабыс, паза пу чарыхха килбеспіс. Ах сабдар аттың пазы тӱзіп, пазытха тӱс киледір. Алтын Арығ ах сабдар алнына аңдарылыбысхан. Ах сабдар аттың пазы тӱзіп, пазытха тӱс киледір. Ах сабдар ат ойлап полбин турыбысхан. Алтын Арығ ах сабдар аттың алнына аңдарылыбысхан. Алты азыр пастығ алтын хаяның ӱстӱнде ырдың артых ыр истілібіскен, кӧгдің артых кӧг истілібіскен. Ӱзе тутпа пиліг, ӱс ілігҷе сырайлығ Пора ханның хызы Пора нинҷе алты азыр пастығ алтын хаяның ӱстӱнең ырын ырлап, кӧгін кӧглеп тӱс киледір. Ікі пастығ алтын кӧктің алтын тӱгін тооза чол салған, хуҷахтап салған, кӧглеп сарнап киледір. Анаң алтап ӱстӱнең алтап парыбысхан. Алтын Арығ хол-азағын тартып полбин чадыр, анаң айлан киліп, Пора нинҷе чоохтапча. Парымнаң сыххан паламның сӧӧгін хайдар иткезін чоохтап пир. Парымнаң сыххан паламның сӧӧгін хайдар иткезін чоохтап пир, Алтын Арығ. Алтын Арығ чоохтапча. Палаңның сӧӧгін хайдар мин иткем, паза пу чарыхта чӧрбеспін, ӧдірер ползаң, ӧдірібіс. Парыңнаң сыххан паламның сӧӧгін хайдар иткем, паза пу чарыхта чӧрбеспін. Ӧдірер полза, пора нинҷе, ӧдірібіс. Салғаң Камах, «Ах Хасха». Бегущий на ходу конь не требует ударов моего бича. Держась в седле, как научил отец, я буду слушать длинную песню жаворонков в пути. «Хобах оол ыры». Исполняет ансамбль хакасского танца «Кӱн сузы». Амды пу алайға піс хығырчабыс Мирген Иргитті. Ол Макар Константинович Добровтың «Хан Мирген» теен алыптығ нымахтың ӱзӱгінзер. На сцену приглашается Мирген Иргит, Он представит отрывок из сказания «Хан Мирген». Записано от Макара Константиновича Доброва, жителя села Хызыл-Аал, Малый Кобежиков, Ширинского района. Встречайте. Арғалығ сынның ӱстӱнде иди турчатса, Алып Тӧреен Хан Мирген. Арғалығ сынның арғы саринаң хан позырах аттығ апсах кізі киліп чадыр. Содаң киндір хамҷы тудын салтыр. «Изен ме, Мендібайыр табан?» — тіпче. Хан Мирген удурух: «Изенӧк, мендӧк ағам», — тіп сурыпчадыр. «Син кем теен апсах полҷаңзың, хайдар піди хамҷылығ чӧрчезің?» Хамҷылығ апсах удурух чоохтапча: «Я, хан позырах аттығ Ханығ Хылыспын». Алнында аңнап-хустап парирып, 3 частығ оолам полған. Ибде халдырып, Алтын Алыпха хадартып салған полғам. Хатығ чарғыҷа хан пир парған, ырах-узах парбаңар тіп, ырах-узах ойлатпаңар тіп, кӱнӧрткізін кӱзедеңер. Эй, аңнап-хустап айлан килзем, Алтын Алып Арғалығ сынның ӱстӱнең 3 частығ оолам чідірбестілер. Ам аннаңар 6 ойның озарында Алтын Алыпты читінҷі ойында хара кӱнӧрткізін чиртіпчем. Оолымны табыңар тіп, тоғыс хулас киндір хамҷымны содаң полғанҷа чиртіп парим. Алтын Алыптың 30-ын чоо чиртіп салғам, ам оларны ох чиртарға чӧр килдім. Син кемнің палазызың, оолым? Ырах па, чағын парчатхан кізізің ме? Эй, я, тіпче, пабам хан позырах аттығ Ханығ Хылыс, иҷем Хыңыр Хойнай хан позырах аттығ Хан Мирген полчам. Анаң андар асхан хулас чіли танызып чоохтас турлар Ханығ Хылыснаң Хан Мирген. Хан Мирген кӧр турза, Арғалығ сынның ол саринаң 30 чаалап килче. Азах чоохтары тайах тайанып килчелер. Хол сынғаннары хол палғалған килчелер. Хатығ ла сӧӧктері халтыр, ӧстезіп-мыстазып килчелер. Эй, Хан Мирген чоохтапчадыр. Пабам полған Ханығ Хылыс, алтон алыпта пір-пір чох полған. Мин оларның хада аллар алиҷіріп, Арғалығ сынның ӱстӱне сығып, Инек кӱлӱнде хара тастың кӧлегінде узачых полып чадым. Алтон алып мині ӧк ибіре чадып, мин узуп чадып, узуғлабысханнар. Ол арада кӧлҷе мин турып, оттар али чизініп ойлабысхам. Хан Мирген пазох чоохтапчадыр. Чочыртып салған алтон алыпты тіргіс. Азах хол чоох иткен 30 алыбын, азахтығ холы хит пабам. Ӧкістедір бе, чабысты чабып аспа, алтон алыпты чон аразына хоспабаң. Алып тӧреен Ханығ Хылыс Хан Позырах адын айландыра тартхан, 30 алыпты тіргізерге парыбысхан. Алып тӧреен Хан Мирген Арғалығ сын тӧбін саблат парған. Ах торғайдың хырина читкен, алтын сарчынға Хан Позырах аттып алған. Алып позы ах торғайға кире бастырған. Ай, Ізік азып ізін пирген, иркін алтап миндізін пирген. Изенӧк, миндӧк, тіпче идінің ээзі иней кізі. Иней кізі тлаас сурып одыр. Ноо теенің палазызың полҷаңзың, ноо теенің иркезі полҷаңзың? Ырах па, чағын ма чол ит парчазың? Хан Мирген удур ох чоохтапча. Хан Позырах атты Ханығ Хылыс адалығбын. Иҷем Ханар Хойнай полча. Алай аян парғам, палам айланған ноо тіп, Ханар Хойнайның ӧрінгенінің азағы даа чирге тиңминче. Асхан хуус чіли танызып чоохтас турлар. Алтын астығ толын тартхан, ас-тамахтың тадылин тимнеен, пар тамахтың пазын салған. Алтын астығ толға одырып, аарлазып, иркелезіп одырлар. Илееде ӱр дее полбаанда Арғалығ сыннаң ин килген алып тӧреен Ханығ Хылыс. 30 алыбын тіргізіп алтыр. 30 алыбының хол чоохтарын холы хиде имнеп килтір. Азах чоохтарын азахтығ хиде имнептір. сых киліп, Ханнығ Хылыс пабазына тапсапча. Пабам полған Ханнығ Хылыс, саны чох чылғының хызырын соғып азыра, хойның сілегізін соғып азыра. Алып тӧреен Ханнығ Хылыс 60 алыпты саны чох чылғызының хызырын соғып азырапча, хойның полза симіс сілегізін соғып азырапча. 60 алып Сахидёх орнына тоғыс пардылар. Хан Миргенге хайдар-хайдар ӧрінчелер. Асхан позыбысты айландырды Хан Мирген, усхан одыбысты тамысты Хан Мирген. Хайзы алыптар тіпчелер, холы чох пол парған позыбысты холлығ иттірген Хан Мирген. Азах чох пол парған позыбысты азахтығ иттірген Хан Мирген тіп алғыпчадырлар. Эй, Хан Мирген, чазың узах ползын, чарның хатығ ползын. Иңніліге бастырба, иркектіге чиртетпе. Анаң андар 60 алыптың хуттылары тозып, харахтары хызарча. Эй, алып тӧреен Ханнығ Хылыс, Ах Торғай ибге кірген Хан Мирген оолғынаң парлазып, сыйлазып одырлар. Алып тӧреен Хан Мирген пір сында азып тапсап одыр. Тил сибіріп, чоохтанып одыр. Пабам полған Ханнығ Хылыс, пістің парба алып Харадай. Ханнығ Хылыс я парла тіпче, хайда полча тіп сурғанда, хахпахтығ хара хаяда тігі турған тидір. Кирек полза, хара хаяның хырина пар, тапсизың, халтыраастығ алып Харадай, сых пеер, сині хығырчайың кӱлиң Хан Позырах аттығ Ханнығ Хылыс. Анаң андар Харадай хара хаяның ізі азылып сых килер, тимір кинҷізі хығдырып-сығдырып турар. Чаным кинҷізінең тудып аларзың, че паризың атха чидініп апарарзың. Хайди чирде саларға итсең, алныңа позыдып саларзың. Сооңнаң салбассың, ады позыңның чиліне аңдарыл халарзың. Но ниме идерге итчезің Харадайнаң, иркем кинҷем Хан Мирген? Эй, я тіпчезің, мынаңар пар ӱстең тигір чирнің озарында кизек тайға, кизек Кизек тайғадаң паза ла пар чуртапча. Мин мынаң парып, аның халтырастығ адайны хоғдырып алып, халтырастығ адайға тудырарға, терізін сойып ал килем, тон тіктірем. Аны кискен кізее хаҷан даа ағырығ чухпас полар. Че, чарир, палам, тіпче Ханнығ Хылыс. Анаң андар Алып Тӧреен Хан Мирген алтын астығ толдаң турған, ах торғай ибдең сыххан, аран чулахан позырах атха алтанған, Арғалығ сынзар чӧрібізе пирген. Арғалығ сынның ӱстӱне сыххан. Хахпахтығ хара хаяның хыринзар сопладыбысхан. Хахпахтығ хара хаяның хырина парып тапсапчады. Эй, халтырастығ алып адай, сағам сыхсаң, кирексің, сағам сыхпазаң, кирек чохсың. Мин тапсабаам, иң кӱлӱн хан позырах аттығ Ханнығ Хылыс тапсапча. Тапсаан табызы ӱзӱлгелектіг, хара хаяның изі азылып, истінең хара адай сых килген. Тимір кинҷізі мойнына палғалтыр. Хара адайны кӧрібіссе, хайдар-хайдар чон адай полтыр. Хан позырах аттаң пӧзік ӧк турча, харағынаң от пызыңнапча, ахсынаң от чалын тартылча. Чағбан чӱректіг кізі чағын кірҷе чоғыл. Тіріг чӱректіг кізі тігінмин кӧрҷе чоғыл. Тимір кинҷізін холына алған. Хара адайны аран чулахан позырах аттаң хада чидінген. Чӧрібіскеннер. Ай, Мерген Иргит. Следующим номером нашей программы «Танец зайчиков». Хозанахтар. Следующим номером нашей программы вы услышите отрывок из сказания «Алтын Чӱс» Семёна Прокопьевича Кадышева в исполнении Евгения Улугбашева. Встречайте. «Алтын Чӱс» кизегін пастир алнында кӧмес чоохтап. Мин кем, Ай Чарых сайыны кӧмес махтабыза сағынчам. Улуғ тоғыс ит парча, кӧрчезер, я, тӱлгер алҷыларын тоғындырып, нымахтың ӱзӱктерін ханҷа чоохтапчалар, я, олар аның тартыпчалар. Ай Чарых сайыным тіпчем. Пӱӱн кӧзіт пирген репетиция поларды, пасчылың копиязын кӧзіт пирген. Мының алнында Вячеслав полған Кученов, ам пас Ай Чарых пол партыр. Ам Ай Чарых сайын тигенде кирек полар. Ниме, вот, піс итпеспіс, паза кем идер? Пу пістің мының алнында чоохталды ползаң, алыптығ нымахтар пістің ХакНИИЯЛИ-да 200 азыра чатча, я. Вот аны ӱгренерге кирек тіпчелер, ну вот, ол, а вот кем, Ай Чарых ағаа полған, аны ит сыххан, мына 6 чыл алнында. И пасхаларын тоже кӧп, чтоб иткен. Мин дее мында киліп сірерге кӧмес алыптығ нымахтың кизегін хайлап пирем. А мин идӧк чииттерді тартчам мында, культура кінінде килзіннер. Мына Юрий Чылтығмаш, мына отыр, я, ол минде чӧрче. А пасха чиит музыканттар, че ам даа иртсе соонаң, мин тіпчем, соонаң піс чоохтап полчалар, ам чииттер сағыстары читігензер, оларға ӱгренерге кирек ам. Вот. Че, мин ниме, «Алтын Чӱстің» нименің, аудиозаписьтің истіп, кӧп хати истіг киліскен, ікінҷі тректің ікінҷі чардығы. Пастағы кизекте полған, Алып хан ипчізінең Алтын Арығдаң хада чуртап парчалар. Малын, чонын кӧр парчалар. Анаң ол чирзер Хара Тағаның алыптары кил, чаадаң килчелер. Ам ікінҷі, вот, кизегі пар. турды. Арғалығ сынның ӱстӱнде кӱлӱк кізі чоохтап турды. Кирткен азығың чіп алып сых, Алып Хан, тидір. Кибенӧк кибің, чахсы кибің кизіп алып сых, тидір. Одыр пу одырған чирінде одыр полбаан Алып Хан. Алтын халғазын ачып кӧріп турчадыр арғалығ пӧзік ах сынына. Арғалығ сынның ӱстӱне алып кізі сых килген. Ах халтыр атха алтан салған наа ла тӧреен алып кізі. Ах халтыр аттың хости турып чады. Пазының чулыбызар сазы чох, хызыл тас алып кізі. Аны кӧріп, айлан киліп, Алып Хан алтын сирееге одырыбысхан. Айлан киліп, Алып Хан анда алтын сирееге одырып, улуғ тынып ӱскірібіскен. Алған кізім, тидір, Алтын Арығым. Арын чулаға ойадым, ат кирізі пол чӧріпсе, ал позым кир чӧріпсім, тидір. Чиит туста чӧргенде, арын чулаға ойадым, талай суғды киспеен, кичіг халбаан. Исчезің, Алтын Арығым, тидір. Чиит туста чӧргенде, ал позым ханда, пигде, чирде чуртын халтыспаам, тидір. Тооза чӧргебін, тидір. Пірдее кізее хом итпеем, пірдее кізее чабылым итпеем. исчезің, Алтын Арығ, тидір. Чалбай турған чирні ӱстӱн айландырып киле чатхандай. Тоғыс азыр пасты хынғы хара тас сынға сығып килгебіс. Чоохтап та пирем, Алтын Ох Арығ. Чалбай турған чирнің ӱстӱн айландырып килчеткенде, тоғыс азыр пастығ хара сынға сыххам, тидір. Чоохтап та пирем, Алтын Арығ, тидір. Хара тас сынның олах ӱстӱне алтын даа хара талай суғ ахчатхай. Хадарған малға, улуғ малларға от-тир от читпин полчатхай. Халых ох албат улуғ чонына чуртир даа чурты чохтығ полған. Хара сынның ӱстӱнең алтын даа хара талай суғ ағыпчатхан анда, тидір. Хадарған малға анда от-тир от читпинчеткен полчатхан, халых ох чахсы чонға чуртир чурт читпинчеткен полчатхан, тидір. Улуғ аалның ортызында ханның пигнең ибі алты азыр пастығ хара тас иб турчатхан, тидір. Хара тастың ибінің алнында алтын чеспеде палғап салған хара ой ат турчатхан, тидір. Орчых чіли ойнап, тӧбін чіли тартыл турчадыр. Харағын от кӧй турғандағ, харбының тӱтӱн тосхылап турчатхан, тидір, хара ой ат, тидір. Хара тығанның чирінде ӱс кӱн турғабын, хара сын ӱстӱнде. Харахча сығып, харах кӧріп, ӱс кӱн турғабын анда, тидір. Улуғ сабанды чир ох тідімекті охтып турадыр Алып хан. Улуғ ох салғы чир ох тідімекті охтып турадыр Алып хан. Амды ах сынның олах ӱстӱнде ах алтыран ады тамғазы. Улуғ сабанны пастирға тідінмин, улуғ сағды пастирға пастабин, ӱс кӱн турғабын Хара тас чирнің чирінде. Хара Тахан Алтон ханның чирлерін ӱзіп, анда мал-чонын сӱріп, позының чирін сӱріп килген. 90 ханны пахтырып, албан чаға тӧлеттірген анда Хара Тахан. Чиит туста чӧргенде, улуғ сабанны ноға пасхам, тидір. Кӱзім туста полғанда, Хара Тахан чирінде Ноға улуғ сағды пасхам тидір. Че ам очым ойдырылчадыр, тӱндім тӱңдірілчедір тидір. Ах ой адам ат кирізі пол чӧріс, ал позым кир чӧрістім тидір. Ілігде турған пу хуяғын анда иңніне тастап кизіп турчадыр. Ай кӧрізі садығ хурун алты сари хупчынып анда турчадыр. Алып Хан. Ағыр чарых кисчең ай кӧрігі кизіп анда одырып, алтын сірек одырып анда чоохтапчадыр. Тузында тӧрбеен ӱрен тӧлібіс тӧреп парза, Алтын Арығ тидір. Ах ой атха алтанып позыбызазың. Чир чалбахтың ӱстӱн адабыс ойлатчазың. Чазы чирге нолып паланы, чахсы кізі уруғынза, ӧскірзе салған итіп турадыр. Чазып чӧрген паланы чахсы кізі туғасса, ӧскір салғай ни. Ир полар полза, адазы Алып Ханның адын адап, чир ӱстӱнде чон аразында чӧрчетпес пе, тидір. Ачырғанып анда Алып Хан одырып, харах чазын хан идіп, ах ибінең сых чӧрібісті. Алтын чешпеде ах ой адын алтанып, систеп, анда алар парчадыр. Хойбағар ыры, кайбальская песня. Ӱгретчібіс Тӱлбер Пӧгетчі ікі хыллығ топчыл хомыснаң ол улуғ кибірліг тархынны сірерге читіріп пирер. Аны Хайҷыл Кӧрбе Пӧдір оол ысчаң полған, соонаң аның хыстуңмазы Анна Васильевна Курбижекова. Также в народе высоко ценились кип-чоохтар, былины. Среди таких Тасха матыр. По некоторым версиям, прототипом героя-защитника этой былины позднего Средневековья является Ярынах Пиг. В исполнении Тюльбер Пёгечи послушайте завершающую часть этой былины, записанную от Петра Васильевича Курбижекова, жителя села Наал, село Устинкино Орджоникидзевского района. Позже же эту былину исполняла его младшая сестра Петра Васильевича Анна Васильевна Курбижекова. Встречайте. Ол хоныхты хон парыбысханнар, кӱн сых килген. Иди полып Тасха тынағын чатханда, кізі хыйғазы истілген. Анаң кӧрзе, ырах хойта йылып-солып парча иртір. Хызыл хорат пазына сых полбин ирт парыбысханнар сӱрізіп. Кӱннің хараа кидер иртчеткенде, паза хатап хыйға истілібіскен. Хызыл хораттығ Тасха матыр ах ой атты чиртіп сӱр киледір, хыйға салып хыйғылап киледір. Ооллар, хазааға кирбеңер. Мында ікі оол хазаа ахсыны ойлап парып, ах ой атты кирбееннер. Хырза парған апсах. Аба чіли харалап, пала парыс чіли арсылабысхан. Ниме илебин кізі кӧбеңер, аттаттаң артых тӧридір. Кӧрдер бе, пу ирт париған хызыл хоратты. Аттаң артых ат полтыр аны мин чӧргеннезі. Кізідең артых полар тидір Тасха матыр ады. Олар иди полып сулас турғанда, пір хыринда хыйға истілібіскен. Анаң кӧрзелер, ах ой аттың ниме полча чох полып киледір. Улуғ азаа позылып киле чадыр, Тасха матыр аттың чӱзі. Хайдағ пиріңер нохта тидір. Хырза парған абысха улуғ нохтап пирген, Тасха матыр пара чӧріп, ах ой атты тудып алған, читекті пас киледір, ӱгреткен аттар осхас пол парыбысхан, азыр пастығ чечпе хазыбысхан. Тітірзіп, халтыразып турыбысхан ах ой ат. Изер салып, ӱгредігі тібеен абысха ханның пигіне чазыға кирек тіп, кізі Ах Ой ат позы ағылзын тіпче кізі кірген. Сах ханаң мында ікі оолдың позы тимненібіскен, айлан киліп кізі тапсап тур. Хызыл хоратты тынандыр, позың даа чадып тынан. Анаң андар парыбысханнар, аалға парғаннар, айлан килібіскеннер. Анда килібізіп суулап турадыр апсах кізі. Иркем кинҷем тасха матыр, минің орныма син мында хал. Алтон чыллы чылларның пазы поларға киліс парар. Тасха матыр мал хадарарға хынмаан, ӱс тее кӱн пу хан кізі дее килче килген. Тасха матыр хайди полар, тимненібіскен. Анаң улуғ ханға парып тоғасханнар, аарлас сойылысханнар. Ады-сылғазын чоохтап пирген Тасха матыр. Илеп-чыдап ӧскен кізібін, тидір. 60 чылғаҷа тут полбаан Ах Ой атты. Кир пирдің, Тасха матыр, тидір хан-пиг. Анҷа даа тутханда, изерліг ӱгрет пир аны. Тасха матырға ол ла кирек, кибір киліп изер салыбысхан Тасха матыр. Улуғ нохтаның тастына кӱмӱс чӱген суғыбысхан. Улуғ чечпедең систібіскеннерінде, пура тастап парып полғабысхан, уғаа хорғыс тол полған. Ханнаң улуғ хан чочып турадыр, азып-кизіп халар осхас Тасха матыр че. Анаң андар улуғ чазыны тобыра тулғап парыбысхан. Ӱр пас пабағанда кирзелер, Ах Ой аттың тулғиры чох пол парыбысхан, сӧйбеңнеп чӧрт киледір. Пурун ӱгреткен аттар осхас пол парыбысхан, изерін алып, хазааға кир салғаннар. Ханнаң улуғ хан анда чоохтады. Иркем кинҷем Тасха матыр, улуғ чазы син парбассың. И паразындағы тоғысты устап син пастирзың. Паяғы хырса парған апсах адын алтын паҷырғаны парыбысхан, Тасха матыр анаң андар кем итіп, кем чырғабысхан. Таңдағы кӱн ниме идерін хан кізі сӧлеп пиреді. Хан идерер нимені алнына ох ит саладыр. Ханнаң улуғ хан сӧлебестей пол парған. Позың даа пілгезің, тидір. Іди чуртап чатханнарында Тасха матыр оңнап чададыр. Пір сӱмекчін хайдар-да кӱннің сай чиріне апарчадыр. Ол хысты тохтадыбысхан, арах сіксіліг хыс чахсызын тохтабысхан Тасха матыр. Хайдағ кирек пол партыр, тидір, кӱннің сай иртен иир кӧредірбін сині. Хайдағ чиріне парчазың, кем чидір аны? Я, тидір сӱмекчін хыс, ханнаң улуғ ханның хызы пар. Кізі харағына кӧзітпин ӧскірчеткен. Аның алнына чӧрҷең сӱмекчіні минмін. Андағ ла хызы пар полза, чиҷі кізі, сӱмекчін. Аны мағаа кӧзітсең ползаң, тидір Тасха матыр. Сӱмекчін татайлап чӧрчіп парған. Изі иртпезін, Тасха матыр, ӧлерің пу чирде чӧрзең ме? Син дее ӧлерзің, мин дее ӧлербін. Сӱмекчін татайлап. Чібекчін, пазох ниме пол парды, тидір. Пір сыйлап пирер сыйығым пар сағаа, ханның хызын кӧзіт мағаа. Хойнынаң сығара килген Тасха Матыр чахсы тарғах орап салған. Алтын ызырығ, алтын чӱстӱк. Чібекчін аны кӧре, нымзап парыбысхан. Ададыр тохта, Тасха Матыр, Тасха Матыр, ханның хызын сурап кӧрим, сурап кӧрим, синің кирегің чарадар ба, чарадар ба, Чібекчін хан хызына кір килген, кір килген. Алтын чарға азығын турғызыбысхан, аарлап-сыйлабысхан, азырап парған соонда чоох сығар тур. Иркем кинҷем ханның хызы, адын адирға хорғыстығ. Хызыл хораттығ Тасха Матыр пар. Пу Абан ханның, улуғ ханның иң кӱӱліг кізізі. Сині кӧрерге сурапчадыр. Позын кӧзідерге итчедір. Кізі харағы кӧрбеен хыс кізі, кізідең пола пу пазында кӧрбеен, іҷезінің Чібекчінін ле кӧредір, одырғанын тапсабысхан. Че, че, син аны кир кил, кізі пілбезін, кізі кӧрбезін. Ханның, пигнің палазы хынчатханда, мағаа тигір тӱс парар ба, тіпче Чібекчін. Сах ханнаң сых чӧрібіскен, Тасха Матырға чит киліп, читектеп киген Тасха Матырны. Ах пайзаң игі турчададыр, ай ӧлінде пиктеп турча. Ир кӧксінедег тохпабыстың, иргек тулға пазыбысхан. Кір килетсе Тасха Матыр, чарылатында пасхыс турча. Ол пасхыстаң тӱс чӧрібіскен. Аннаң андар пір ізік турча. Тасха Матыр кір килетсе. Алтон сӱрме сырғай чейлебіскен, 50 сӱрме сіліг чейлебіскен. Сығар кӧдеңстең чікірер айның соолалҷы. Уғаа сілігдең сіліг хыс, изеннес-пен тілезібіскеннер. Астығ-тоолы тартып, пікізін сыйлабысхан Чібекчін. Улуғ чоохха кіріп парадырлар ікі чахсы. Чібекчін хыс хорых турадыр, Тасха Матыр кӱннең сай киледір. Аннаң андар олар хоныбысханнар. Че аннаң андар ай алызып, чыл чылызып одырған. Ханнаң улуғ ханнаң хызы азағар пол чӧрібіскен. Пір кӱн хан ипчізі кір килген. Изеннес-пен тілезіп, пас чирге одырыбысхан хызының аарлығ, узун торғы кибін кис саған. Андағ даа полза, ханның абахайы оңнап саған. Ханның ипчізі чочып тура сегірген, ортай полға ойлап парып, орласых тас турадырлар. Іди полай кӱн кӧрінібіскен, арығ сіліг оолах тӧреен. 22 чыл хонза толдырыбызар, ол 22 чылға ам ол чатхан полтыр. А мындағ пір кӱн иирде хан ипчізі кір киге тасха матыр анда одыр. Харах чазын хан ит турадыр, харах суун пос-пос ит турадыр. Хан хызы тарынып, тарынып, чарат саған хондырарға. Тасха матыр аңнап хустап чададыр. Ол аймактап пастабысхан. Пасхыста одырғаннаң сегір салыбысча, чирде одыра тӱзедір, уғаа чапчаң пала полтыр. Азах пазып ойлап парыбысча. Хызыл хорас хырдаң тӧреен, хара хорта ӧскен, ол аа 3 часха чит парыбысхан. Тасха матыр пір кӱн сағынчатса, ӱҷең кӱннің чуртынаң сығып, орчых тасты кӧрбин, 20 чылға чит партыр. Чир-суғ иске кіріп, ачырған тӱс турадыр. Аңнап хустап парған чирінде ала харах аңнахтап турадыр. Пӧзік тағ пазына сых киліп харза, кем пазынаң пасхан тасхыллар, абаған пазынаң тӱс чӧрібіскен, абаған пазынаң тӱскен тасхыллар. Ах ӱс пазына читтірлер, чир-сууннаң аны пырға саған турадыр. Анаң айлан киліп, абахайнаң ах суғ чіп полбин одырадыр. Че, анаң андар хазарға тимненібіскен. Абахай хыс пала сизін турадыр. Алған кізім Тасха матыр, іҷе-пабаңның чир-суу иске сағысха кір тур полбазын. Чох, тіпче Тасха матыр, аңнап хустап парчам тіп, тимнен-симненібіскен. 3 частығ оолан алып-алып, охсан хуҷахтап турадыр. Че, анаң айлан сых чӧрібіскен. Хайзы кӱнде Тасха матыр хара кӱннерде килчададыр. Иди киле чатханда харасхыда кӧр килзе, пір кізі килчедір. Адын кӧлетті тартыбызып, аттаң тӱзіп, пу чааҷын хап кӧрінзе, кӱнніг ниме нимес. Андағы нимені сахтап алып атханда, кӧксіне кӱн палаңнабысхан, кӧрінзе, ниме чох пол парған. Улуғ туста табыс истілген. Че, Тасха матыр, пурнадың, мин пурнаам ползам, син чадыбызарҷыхсың, 6 чыл сахтап, палҷаас ит салдым. Хайдар-хайдар хысхырып, пӧл чӧрібіскен. Таң чарыбысханда киліп кӧрінзе, пір харахтығ айна иргептір, айғахтығ, тырғахтығ. Тасха матыр аннаң ары ирт парыбысхан, улуғнаң пірге урунған, хара тӱнде хайлығ чирге чит килген. Хая холай кӧріне тур. Ады позынаң анда кір килді, Тасха матырның соонаң чирінең сығарып пір ат чӧпчеткен полтыр. Ікі атнаң Тасха матыр анда хонған. Кӱн сых килгенде Тасха матыр сых килген. Тасхар сых киліп кӧрінзе, тубан азыл чадыр, наңмыр тохтап парған. Килген пілдірче. В широкой степи, покрытой зелёным весенним ковром, движение времени замирает в тиши. Поём мы песни, прославляя вечность и бесконечное время Хан-Тенгри. «Чылғыҷылар ыры». Песня табунщиков. Ансамбль хакасского танца «Кӧк сузы». Амды пу алайға хығырчабыс Кучен Ай Чарых Сайны. Ол хайҷы Кӧрбе Пӧдір оол ӱчӱн «Айдолай» теен алыптығ нымахтың ӱзӱгін сірерге читір пирер. На эту сцену приглашаем Кучен Айчарых Сайын. Он исполнит отрывок из эпоса «Айдолай». Записано от Петра Васильевича Курбижекова. Встречайте. Арығ сілігні аларға чӧріп, айна чабалны холдырып киледірбін тіп. Кибірліг сілігні аларға парып, кӧрінмес айна мин урындым. Кӧрім хайым аразында арғалығ ах сынға чапсыра ойлап килген Наран Чула хан Позырах Хас. Арғалығ ах сынға сығара ойлап киліп, тура тӱскен. Харыс тӱктіг абахырат хости тади тӱскен чағыр. Тулағазын азынып, арғы-сағын харап кӧр турадыр. Арығ сіліг чоны Ах талай суғның хастында чуртап чададыр. Харғалас тее хайназып, хара сеек чіли ылас чададыр. Хадарған чахсы малы орнынаң чазыда чайыл чӧрчедір. Урғап ӧс парған кӧп малға оттирға кӧк читіспинчеткендег, оймах чілеңе тула тӱс парыбысхан чадыр. Хурт хымысха чіли хыймыхтазып, хузурух чирін тепсепчеткендег. Аалның ортазын харап кӧр турза, ах ибнің алнында адыр пастығ чечпенің тӧзінде турчадыр Айтолайның чарых кӧк ады, Айтолай ибде полтыр. Ікінҷі чечпенің тӧзінде ирен кӱрең аттың Алып Хысханның ады. Ӱзінҷі чечпенің алнында ат чох полған Алтын Арығның ибі чадыр. Тӧртінҷі ибнің алнында ӱс тілге читкен ах ой аттың тоғыс хулас сынны ханаттығ хара кӱрең ат. Оңнап-сынап турза, анда-мында алыс чададырлар. Алып аалҷы килібіскен чадыр, ат кӧдірбес тимір ханат тирепче. Иріктіг позы ирік чох Хан Мирген ӱзі тарынаң хада пірге аалны кӧре ин тӱскеннер. Аал чуна кірерге чит килгенде, пызо торба хуйуп ойлас турадыр. Аал чуна кірібіскенде, адай хус аюрап алған. Олған узах ормахха тӱс турғанда, уғаа хорғыстығ ӱзі тарығ полған. Ааллар іле алтын чечпе тӧзіне читкеннер, аттаң тӱзіп, аттарын хазааннар. Хан Мирген ардап-чудап парыбысхан чадыр, ах ибіне айлан кірген. Иркін алтап кӧр турзалар, іҷезі, пубазы ибде чоғыл. Ӱстӱн сах ізіреп, парып одыр салған Хан Миргенек. Ӱзі тарығ пір хала чоғыл, Хан Миргенектің хости одыр салып алысхан. Ол тус пу полчатханда, ипчілер табызы истілібіскен. Иркем кинҷем Хан Мирген, айлан килтір чарых порхынны кӧріңер, тіп, улуғ изік ачылыбысхан, абахайлар кірлеп килгеннер, пірдең кӧреттір. Чарыхтанынаң Алып Хысхан, Хан Чачахтың арғызы, харачха ярығ ат кӧдірбес Тимір Ханат абахайы. Пірсі-дее изендебеен, пірдеезі миңді пирбеен, абахай чахсылар чочығлап парып, ая хамсар турлабысханнар. Ізебі чох Хан Чачах, Алып Хысхан, абахай чахсызы оңнап-сынап турзалар, ӱс хат салған алтын сіреені іге пазып, іҷе харчы тастап одыр ӱзі тарығын. Аны таңнап чапсыс турғаннарында изік ачылыбысхан, ах ой аттығ алтын теектең ат кӧдірбес Тимір Ханат кіргілеп килгеннер. Иркер алтап изен салып изеніскеннер, миңді салып миңділезібіскеннер. Изен деп тапсап тур Хан Мирген. Ізебі чох, ӱзі тарығ одырғаннаң, изен-миңді тіп тапсап оғысхан. Тіргелі хорғыстығ нимені кӧріп, ікі алып одырға тіленмееннер. Ипчілернең хости турлап салғаннар. Анда полчатханнарында алтын халха ачылыбысхан, Айдолай кіре пасхан, изіктің алнында кӧр турыбысхан. Изен тібеен, миңді тібеен, абахай кізіні чара-чара ӧткілебіскен. Ізіг улуғ ипчілернің истері хайда парған. Ырда-кӧгде чӧрген хаттарның аңай сарыннары чіткілеп парған. Улуғ тӧзегіне парып сығып, одыр салған Айдолай, ол туста изік ачылып, алып меке кир ойлаан. Чарых Порхан килінні кӧрерге тіп, изен ме, миңді бе тіп, хол тудыбысхан. Ӱзі тарығ тискер одырған полған. Алып мекезер ідӧк киліп, изен-миңді теен. Кинетін ӱзі тарығны кӧріп, алып меке аңтарылып, ӱмектеп ӱкӱс салыбысхан ая хамсар. Хорых тура чатхан абахайларның аразынаң ойлап, Чарыхтанны ниме-чізінің азах аразынаң тобыра салыбысхан, Чарыхтанны хыйға пазыбысхан. Алып меке тикейін сӱзіп тохтаан. Айдолайның ибі тітіреп тохтап турадыр. Ирнің кӱлігі Айдолай тағ чіли тазып, талай чіли кӧбіскен. Хайзыңар Худай алларға парып, харалып пір айнаны ал килчезер кізін. Кемнің чӧрербізер, кемнеңер чайаан поларға чӧріп? Турча полза, сарсых арыхтығ айнаны алып килдербізер, Алтын Арығ тидірзер. Адаң чурты Арығ чурт, арығ чабал айнаны, арығ сіліг чуртыма. Ноға индір чӧрзің, Хан Мирген, тидірзер, іҷең чирі Иске Ӧттіг чурт. Ӧрлік чабал айнаны, іҷең-пабаң чиріне ниме индір чӧрзің, Хан Мирген, тидірзең. Хайдаң алып килгезің, андар аппар сал, тидір, хайда тапхазың, анда чуртаңар. Айдолай иди суулап турғанда, ӱзі тарығы тур килген, анда тапсабысхан. Эй, Хан Мирген ӧккен полбаза, тидір. Хомай даа полза, Хан Миргеннің ӱлӱзі пар полар. Тойға саларға пірее мал пиріңер, тидірзе. Айдолай анда тапсабысхан. Алып Мӧке пірее чечек торбах кӧзіт пир поларға, тидірзе. Алып Мӧке сых чӧрібіскен. Ӱзі тарығы анда хаттап турғанға, нырын нырлап, кӧгін кӧглеп паҷырғаныбысхан. Худай хосханым, Хан Миргенім, тидір, чайаан салғаным худалған ниме чоғыл. Чоғылбин чуртапчадырбыс. Улуғ турығ хынмин іскен чирде узада кӱні кӧріп чуртап полбаспыс, тидірзе, Хан Миргенекті хапхан пулғандырарға пірдее пирбеен. Олған іҷеліг хыспахтанып, іди сых парыбысхан. Хан Миргені позыппаан, хан позыры хатты чидектеніп, хара сӱктіг абахыратха палғабысхан, адын алтанып, Хан Миргенекті хуҷахтап чӧр сых парыбысхан. Алар іле пара чӧріп, парғалығ ах сынға сых килген. Кӧрзе, Алып Мӧке ирем кӱрең адын алтан салған полған, индіре ойлап парадыр хыйғылап. Ырахтаң ӱзі тарығның хорығы. Анда пірее торбах тудып аларзар тіп, арғы сағына сабыл килген ӱзі тарығ. Чар поған чайхабысхан, чазы пудына ханҷы хаххан, урғап ӧс парған кӧп малны арғылап, ойлап киле читкенде, пір симіс пині хап парыбысхан. Аттаң улуғ ах сын пурат тартып, аалның кистінде турған керім сынны кӧре ойлап парыбысхан ӱзі тарығ. Орта улуғға читіп, аттаң ах сын тузада тартыбысхан, аттаң тӱзіп, хызыр пині хап алып, сілігібіскен, иді терізі пасха чир пар тӱскен. Хара тымар чымахтаң хазан сығар килген, хызыр пинің идін кискілеп, тоғырыбызып, хайнадыбысхан ӱзі тарығ. Анаң ибірлеп, хайын аңдарыбысхан, харлап кӱреп ағаа чатхан хан хара суғ сыхчатхан чиріне улуғ турығ чалбах тастарның ӱстӱн чабысхан. Кӧрім хайым аразында ӱзі тарығ ах иб турғыс салған. Улуғ хазаннығ иді хайнап парыбысхан, Хан Миргенге ӱзі тарығ марға хабаңды. Пір улуғ сӧӧктіг ізіг итті ала чӧрініп, хан тигірнің парына сығар атхан чазыны кӧрем. Хан Миргенні пілектең хаап, чилектеніп, ӱгіс салыбысхан улуғ чазыны кӧрем. Улуғ чазы тӱзіре ойлаан ӱзі тарығ, улуғ сӧӧктіг ит чирге тӱскелекке хаап парыбысхан. Тохтирға маңнанмаан хыс чахсызы, ибіре ойлап айлан киледір, керім сынға паза хаттап, ідек пазып сығар ойлаан. Харлап ағаа чатхан хан хара суғын сыхчатхан чиріне читіре ойлап киліп тура тӱскен. Хан Мирген одырта сазыбысхан, чалбах тасха идін салыбызып, хырин одырып суулап парадыр ӱзі тарығ. алтабыс, пір пазынаң мин салдап одырим, пасхазынаң син чіп кӧр, Хан Миргенім, тидір. Хаҷан полза хадарған малның ээзі, халых чонның ханы-пигі полчадырзың, тидір. Ханның-пигнің хаты мин поларбын, тидір. Кӧрізі хайзы чуртирбыс. Ізегі чох Хан Миргенің тамағынаң ас аспин, суғ ічерге пынған, суғ инмин турадыр. Хустың кӧлігі ӱзӱт арығ Хызыр пийнің идін тӱгеде чіп салған. Анда тур киліп, анда хатты пырындырлап, кӧгенге кіребіскен. Алған чахсым Хан Мирген астан пазып тастым. Арған пазым синерді, арын чолап, ала хыраттаң хан пазыра хатты. Алған чахсым Хан Миргенім, тидір, астан позым тостым, арған позым симірдім. Арын чолап, ағыраттаң хан позыра хатты тайлахты тап алғабысхан. Ах ибге кірең, тидір, Хан Миргенні холтаң хаап, кир чӧрібіскен ах хайазына. Иркін алтап, талан сайбаныбысхан ӱзӱт арығ, алты хат кис хуяғын суурыбысхан. Анаң пасха кискен кибі аның пір дее пір чох полған, тидірзің. Арығ кӱзі тоос парған Хан Миргенекті чыластыбызып, кип-азағын тӧзеніп, Хан Миргенекті хойны-холтығына суғып, ах кис хуяғын чабынып, узуп салыбысхан ӱзӱт арығ. Ол хоныхты хонып, ол тӱнігді тӱніп, ағырып таң атып, арығ кӱн харағы сығара чачырап чатханда, ирнің чахсызы Хан Мирген тура чӧрініп, тонаныбысхан. Тимін салып, тимненіп, тимніг хуяғын кис турадыр, сӱмін салып, сӱмненіп, сӱмніг хуяғын кизіп, Хан Мирген сых килген. Ӱс хулас сынны хан позыра хатын систе тартыбызып, алтаныбызып, аттаң ахсын айландыра тартып чӧріс парыбысхан. Чирнің тӧзігі Керімзін азы тӱзіп одыр. Улуғ чахсы чуртын кӧрейін тӱскен. Аны кӧріп, ил-чон анда хыйғылас чададыр. Харыстығ Аба Хыратты хостап парған Хан Позырах ат хара чалғыс арайын киледір тидірлер. Ӧрлік айнаң изірзіп чӧрген ханыбыс, пигібіс Хан Мирген хыйан позы ине тӱзедір. Аалның кистінең кіріп, парлабысхан Хан Мирген. Ардап-чудап парыбысхан, ар чолға тӱс парыбысхан чағын. Ада Сай долайға кірерге, анда хорых турадыр Хан Мирген. Алтынҷы хабазының ах ибнің алнына киліп тохтабысхан. Ах ой чечпе тӧзінде пірдее чох полған. Аттаң тӱзіп, азыр пастығ чечпе адын хазып, ах ибге айлан кірген. Мирген алтап, изеннезіп, минділезіп іскен. Инен изен минді, теен Хан Чачах ниме-чазы. Алтын текке пазы иді чох полған. Сунза хызыри парып, ӱзе одырыбысхан Хан Миргені. Абахайның чазызы Хан Чачах алтын чардан тартыбысхан, азы суун турғызып осхан чадыр. Чазап иткен тамағын чара тудып читір чиредір. Сыйпап салған азын сыйып пазып пиредір. Алтын чардан кистіне Хан Миргенекті одыртып, парлап сыйлабысхан. Ӧлбеен позы Хан Миргенек ӱзӱлбеен тынала чат халған. Чіпче ле позы чібекче тынала халған. Хан Миргенекті кӧріп, Хан Чачах абахайның хара чӱрегі хайнабысхан. Хоң істіп пулғалабысхан. Чазап иткен тамағын чахсы даа тайнабин чіп турадыр Хан Мирген. Хостап салған азын хомзынмин азыр турадыр ир чахсы. Иркем кинҷем Хан Мирген, ол хайдағ нимең сын позына кірдібіс аның? Хыстың чахсызы сурап одыр. Нимезі кірер полған, прай позы айны чип, пурхан хайдаң пол парар, тидір за Хан Мирген. Хан Чачах ханны тапсабысхан. Иркем кинҷем Хан Мирген, хайдағ даа ниме полза чуртың. Адын хадирға арыныстыға ахырат, худын хутирға хорғыстығ. Ӱзӱт тарығ адын хадирға хорғыстығ, пілінер нанманох. Ӱзӱт тарығ одырып, ӱс хат сірені тігіп асхан, кіргізіп тиді. Иркем кинҷем Хан Мирген, хайдағ даа ниме полза чуртта, тидір. Адын адирға арыныстығ абахырат, худын хутирға хорғыстығ ӱзӱт тарығ. Адын адирға хорғыстығ, піліңер нанманох, тидір ат кӧдірібіс. Ӱзӱт тарығ одырып, ӱс хат сірені ігіп асханын кӧргебізӧк, тидірзің. Оңнап-сынап ӱс улуғ алып одырып, ол чіли ігіп ас полбаабыс алтын сірені, тидірзе. Че, андағ даа полза, алып кӱлӱктер чӧптес салдыбыс. Сын позына кірбинчетсе, улуғ сағны пастап, ханнығ чаа сабарға, тидірзе. Ӧлзе ӧлерге, чатса чадарға, тидірзе. Іди сулас турғаннарында изік ачылыбысхан, ирнің кӱлӱгі алтын текке ілінгіребіскен. Иркем алтап изен салып изеннескен, минді салып минділезібіскен. Иркем кинҷем Хан Мирген, хайдағ нимең сын позына кірді бе? Хан Миргеннің харах чазы хан полып, харах суғ пусталыбысхан. Кӧрінмесче палайны, хайдаң чарых пурхан пол парадыр, тидірзе. Алтын тек анда тапсабысхан. Хайдағ даа полза чуртап кӧрініп, тиді. Мынаң мындар кӧрініп, ӱзер иркем Хан Мирген. Хайдағ даа полза чуртта, тидір, мынаң мындар кӧрініп полар иркем Хан Мирген. Чир чуртабаспын, чадабаспын пірдее, ӱзӱт тарығ ирек айнанаң, тидірзе. Суғның пасха суғны кис парыбызарбын, чирнің пасха чирге хазыбызарбын, тидір. Атам чиріне айланмассам, Іҷем Сіліг чуртына иннеп пірдее паза тӱспеспін, тидірзің. Мині чидіпчең хустар сірерні чидіп чібинчетсін. Сірерні чидіпчең хустар мині чидіп чібинчетсін, урлап сыхтабысхан Хан Мирген. Чуртирзың чидер, хайди чуртабассың піс чуртап турғанда. Алтын Теек харлап кӱрлебіскен. Алғанҷахсың сағыпчадыр полар, айланнаныбыс, иркем Хан Мирген, тидірзің. Иди тіп, ӱзі тарығ ох чіли хыспахтаныбызарға хынған Хан Мирген атты. Хыспахтандырбаан, ирел толғалып, чир пазыбысхан Хан Миргенек. Ирел толғалып пара чӧрініп, Алтын Теек Хан Миргенекті тасхара сығара сазыбысхан. Ир чахсызы ойлап парып, ӱс хулас сынны Хан Позырах адын систіп, алтанып чӧр сых парыбысхан. Улуғ аалны аралабысхан Хан Миргенек, изіргестіг инелебіскен, пудырғастығ чобаланыбысхан. Аал тобырап, арғалығ ах сынны аза парадыр. Анда чырғаны пурун ырлап, кӧбінге кіребіскен Хан Мирген. Чӧріп оттабызар орны чохта, ӱс хулас сынны Хан Позырах атты чоғар турған чайаан ниме иттіргелі чазап салған тидірзің. Чуртабызар чирі чохта Хан Миргеннің пӧзіктегі Худай Абаҷах хайлап ӱдір салған. Арғалығ ах сын аза парадыр, арғызағы хулуғ чазы сабыл парып, чар поғын чайхабысхан чазы будына хамҷығахан. Улуғ чазыда аттың кӱлігі Хан Позырах ат киріліп, сӱліп парыбысхан. Ах марчолығ ах чазылар ат алнында айланыбысхан, кӧк марчолығ кӧк чазылар ир соонда ибірлебіскен. Тобыра ойлап парадыр, кӱнніг чирні дее ирткенекті аттың соонда. Алтында турған хара чирім тӧдіргіліп тітіребіскен, чоғар тиріп турған тигір пары прай мондылабысхан. Чирнің ӱстӱ ылап тигір пары прай солабысхан. Хаттығ табаннығ ат тігіртті, хас харахтығ алып сабазы, хыйғазы истілгеледі. Чирге кірерге орны хаттығ, тигірге сығарға сині пӧзік полар тидір, ойланып одырған Хан Миргенек хылчыңнап кӧрзе, тоғыс хулас сыннығ чарых кӧк ат киріліп, сӱліп киледір. Ізебі чох айбалай пубызы, адына чабызах алтын салған, ай чалбағы хара моладын оң пілекке тӱзір салған киледір. Арын чулы чарых кӧк ат ай чалбағы хара молаттың сыртынаң сап киледір. Кӱнніг чир поспаан Хан Позырах атты кӧрім хайым аразында чапсыра ойлап килген чарых кӧк ат. Ачығдабин азырбын, чігдебин чібізербін, тидірзе, Хан Мирген халчаңнап кӧрген. Пу пызы Айдолайның сырайы тос осхас пол парыбысхан. Ӧлердең хорығыбысхан Хан Мирген аттың ахсын айландыра тартты. Улуғ чазын ибіре ойлап киле, Керім сынға кӧре хамҷы салыбысхан. Ыыла созып, ікі ат Керім сынға чапсыра ойлап килгеннер, ідӧк пазып, сығара ойлап киліп, харлап ағаҷатхан Хан Хара суғның пазында тура тӱскеннер. Хан Мирген хартызы Айдолайнаң хорығып, ат пазынаң азыра сегіріп, Ӱзӱт арығның ибіне кир ойлаан. Айдолай аттызының хыйғызы соонаң истілген. Адайдабын, истібін, Хан Мирген чуртта, тидір. Аттың ахсын айландыра тартып, Айдолай чӧр парыбысхан чуртнаң кире. Ӱзӱт арығ кӱлінібіскен чадыр. Улуғның чооғын истерге кирек Хан Мирген тіп одыр. Ӱзӱт арығға кӧрінген Хан Миргеннің кӧңні пірдее чох полған. Хан Мирген чада тӱзібізіп, порлап, сыхтап, пузып салыбысхан. Нинҷе чылға теере уйғу узубаан, чадығ чатпаан Хан Мирген. Харах тартып узуп, халын уйға тӱскен. Ағарып таң атып, арығ кӱннің харағы сыхханда, Хан Мирген чадып, чадығы ханмаған, узуп уйғузы тоозыл парған. Абахайны кӧрібізерге харағы парбаан. Харағын нуғанынаң хыймыхтабысса, уғаа нымзах чирде чат чададыр. Уғаа чахсы таң тартып, уғаа чахсы чіс пілдіредір. Анаң харахтап кӧрібіссе, ах пайзаң ибні чарып алаңнап турғандағ, 60 сӱрмес арға чайылып, арығ сіліг хыс чӧрчедір. 50 сӱрмес ин чайыл парыбысхан. Сығар кӱннің сыныхча, кірер айдың соғылҷа. Тура сегір киліп, Хан Мирген ойлап парып, хыс кізее тыныбысхан. Арығ сіліг позын чарып турған. Амға теер андағ чабалға хубылып, ниме идерге чӧргезің, тидірзем. Хыстың кӱлӱгі харах чазын хан идіп, харах суун пус идіп, анда тапсабысхан. Адына тирге арынысты чарых кӧк ат чобалап кістепчеткенде, худун хутирға хорғыстығ аттың инел чобалап хыйғылап чатханда, инелчеткенде оларның инең истіп, сыдап полбаам, тидір. Чобалчатхан чобағларын кӧріп, сыдаппин сыннаң пӧзік ахсынаң ине тӱскен, тидір. Хабырғазынаң хайып, тузынаң турғызарға. кізілерді таптым, тидір. Хыс кізінің харах чазы хан полып, харах суғ посталыбысхан. Ындартын хара суғ пыхырат пӱткен, тидір, ал позының ӱзі тарығ пол парған. Алған чахсым, Хан Миргенім, тидір, атаң-іҷең хынмаан полза мағаа, амға теере сын позына кір полбаҷыхпын, тидір зе. Хара суғ пыхыраттың алнына сығыр ат чох поларҷых. Ӱзі тарығны кӧдір тастир, ӱзі ниме тӧребеҷік, тидір, улуғ чуртыңар тӱзелбеҷік. Хадарған мал, халых чоны чирнең пасха чирге тӱзірерҷікпін, суғнаң пасха суға кидірерҷікпін, тидір зе. Анаң андар ӱзі тарығ полып, ирік кӱсті айлан тӧртирҷікпін мин синінең, тидір зе. Адаң чахсы чуртында сірернің тӧліңер паза ӧспеҷік. Іҷең сіліг чирінде иттіг адына тир ир паза тӧребеҷік, тидір зе. Хан Мирген арғын сілігленібіс, тидір. Хада пірге одырып, ас чібебіс, ас чіп, суғ ічіп алаң. Хан Миргеннің табырағынҷа арғын сілігленібізіп, алтын чартын кистіне одырып, ас чіп, суғ ічібіскеннер. Анда чоохтаныбысхан чарых полған. Алған чахсым, Хан Миргенім, адыңа алтын алғап пар кірді, хаттаң чорытына ин парзын. Алып кӱлӱктерні алып хығырарзың, тозып тохарып парыбысхан, Хан Миргенім. Тимін кимненіп, сӱмін сӱмненібіскен, аспахтанып, анҷа тасыбысхан. Алған чахсым, Хан Мирген, тидір. Адыңа алтын алғап пар кир, адаң чуртына ин парзың, алып кӱлӱктерді алып хығырарзың, тидір зе. Тозып тохарып парыбысхан Хан Миргенні. Тимін тимненіп, сӱмін сӱмненібіскен. Алның аспахтазып, арт соонаң аның чоохтазыбысхан ир чахсы. Мині айланып, ибірлеп килгенҷе, пузылбасча кӱндізің ползын, тидір. Мин киліп айланғанҷа, артыдаң тіп сых пардыр Хан Мирген. Ӱс хулас сынны Хан Позырах адын систіп, алтанып, айлан чӧр сых парыбысхан. Кистінде турған керімзіні ибір киліп, арғазы пӧзік, ах сынның кидеркі пазына аза тӱзіп одыр. Алнында соонда Айдолайның чуртында харағы сіліг алых чон харғыласты хайназып, хара сээк чіли ылысчатча. Улуғ аалда кӧп аймах чонда улам алысхан ниме чох пол парыбысхан. Ойынға сабылған олған-узах ормахта даа кӧрінмин турғанда. Аалның кистінең кіріп аралабысхан, атазы Айдолайға кірерге чаратпаан. Аран чула ах ой аттың чечпе тӧзінде турчадыр, анаң хости тоғыс хулас сыннығ ханаттығ хара кӱрең ат. Ағаа читіре пастырып киліп, тура тӱскен. Аттаң тӱзіп, чӱген тастаан. Алтын теке пазының ах ибіне айлан кіре пасхан. Иркен Ӱлӱкӱннерні алтап, иле чапчаң кіре салып, изен салып изеннескен, минді салып минділескен. Алтын Теек абазының хости Ал Тӧӧ сірееде одыр, ат кӧдірбес тимір ханат. Арығ сіліг Хан Чачахның хараачхы арығ чирде одырлар, пастары тӱскілеп парыбысхан. Хан Мирген іктеп кӧріп, Хан Чачах тура салған. Иркем кінҷем, Хан Мирген тидір, хайдағ нимең сын позына кірді паза, я ниме кізіде Хан Чачах тидір. Сыназы даа сын позына кір парды. Уғаа сіліг, уғаа абахай тидір. Ол кӱлӱктері парчазы тура сегіріп, Хан Миргеннең Иркемді тоғазып, хол тутхылап турадырлар. Арығ сіліг Хан Чачах айлан ибірілібіскен, алтын чағын тартып, азы суун турғызып асхан чағды. Чоохтабасча чооғы чох полған, ирбестебестіг ирбегі чох. Иркем кінҷем, Хан Мирген, одыр пеер ас чирге, суғ ізерге тидірзем. Хан Мирген пір дее хынмаан, алтын чағын кистінең турла килдім тидірзе. Халыды хатхырт турадыр Хан Миргенні, кӱледіп кӱліп, исіктерге чӧріп. Аба кізі Алтын Теек, абай харындас Тимір Ханат, алып піске параң тіп, іріп турадыр. Ир чахсылары ипчілерінең чӧптезіп, алып парарға тимненібіскеннер. Абахайның кӱлӱгі Хан Чачах тура салған. Кирілерге парып чоохтабызим, алып парзыннар тіп, сыға хонған. Турча поларынаң изік ачылыбысхан, ирнің кӱлӱгі Алып Меккеннең Алып Хысхан айлан кіре пасханнар. Иркін алтап, изен салып изеннескеннер, минді салып минділескеннер. Ӱр ниместең Хан Чачах айлан килген, кимін кимненіп, сӱмін сӱмненібіскен. Аарлығ торғы кибін кизіп, чазаныбызып, сулап парадыр. Алтын Теектің ағазы пір дее парарға хынмады тидір. Апсах улуғ тың тарып парған одыр. Арғы айданың пірігіп, ағыл-сағызын Хан Миргенек прай пирінібіскен полбаспаза. Кӧрместең хозылып, кӧрерге сіліг пол парыбысты полбаспаза ағаа теен тидір. Пір дее парарға хынмаандыр, ай, палай. Хан Миргенек ізебі чох, Хан Чачах нигізін кӧрзе, тынығ хуяғын кизіп, тастына аарлығ торғы кип кис салған. Хан Миргенек изенмин, алып кӱлӱктер сых чӧрібіскеннер. парыбысханнар. Пістің чонның алыптығ нымахтар кибірін улуғлап, анаң поғдархап, піс амғы туста ідӧк ол оңдайға пик тудынарға паза аны мынаң андар узарадарға кӱстенербіс. Чыл сай олымах пай идіп, аптап, хараа кізіліг чоныбыс алнына сығарып. Мы очень рады, что вечера героического эпоса крепко вошли в традиции нашей программы, расширили границы исполнительского мастерства. Давайте сейчас мы поблагодарим современных исполнителей эпоса, которые, не жалея сил, с любовью хранят свои традиции и пропагандируют их со сцены. Салгын Камат, «Ах Хасха». Чатхан. Заслуженный артист Республики Хакасия Мерген Иргит, «Чазағ» нымах. Заслуженный артист России Евгений Улугбашев. «Чатхан» хайығ. Художественный руководитель ансамбля «Ӱлгер», заслуженный деятель искусств Республики Хакасия, народный артист Хакасии Кучен Айчарых Саин. Хайығ «Чатхан». Чазытха хамҷы хағып, чар поғанын тартыныбызып, хартыға хысча халып, арғыл чонның кибірін тудып, чир-чуртыбысты кӧре, чайылдыра чуртырып, чобаңны даа пастырып, хайҷы нымахчылар улуғ кӧп таратсыннар пістің чонның алыптығ нымахтарын паза кип-чоохтарын. Аның чоохтар паза тоғасханҷа.